vuole fare il cradino c'è il cradino Perfetto Stavamo cercando di capire come fare perché può attaccare Io non tocco Non si tocco Non ritorniamo Non hai toccato Non hai toccato il davanti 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 Wow Wow Zero frizione Senza frizione Marco guardalo E con i mimi Lele non è proprio afferrato Ma vedi che la alzi La alzi troppo e vai a picchiare la piastra Ma io non so che salia dal passo carrasco E' già di gas E' già di gas Oh Ah E' un perverso Devi sbattere col davanti Che Staat E' già di gas A capire Quanto Avvada P попытare